Ìyèrú òkín o, ìyèrú òkín akálá lomi mi, ìyèrú òkín o. Ọmọ ìyèrú òkín o, ó yẹ má tẹ́tí ìbẹ̀lẹ̀ jẹ́ ká mọ́ gbọ́dọ̀ dùn ẹnu mi. Ìyèrú òkín ọlọ́fà ọmọjọ́ lálọ́ mi. Omi lọ́lá ọmọ abísù tó kọ ìjà káàdì pátákì tí lórí ó tọ̀fà. Ọmọ jàkànjàkàn ìjàkànjàkàn tí wọ́n jà lọ́fà lọ́jọ́ ọjọ́sí tí wọ́n lọ sójú tani. Wọ́n lọ sójú ebè, ó sójú ebè, ó sójú ebè, ó sójú gbòòrò nínú oko. Ìbáṣojú olókolóko bá làwọn lé lálọ́ mi ọmọ abísù jókòó. Ọmọ pínre láàárẹ̀ búre ọ̀kan gbọ́dọ̀ ojú kan. Mo ní bí kan bá jù kan nílé lálọ́ mi oògùn nídà nílé wọn. Ìjà dùn mí ẹ̀ mọ́ sí là mí lé lálọ́ mi. Torí pé yan pàlà mi yóò di ìtọ́lúwa rẹ ni. Ìyèrú òkín ọlọ́fà ọmọjọ́ ọlálọ́ mi ọmọ àbísù jókòó. Ìjàkadì pátákì tí lọ́rọ̀ ó tọ̀fà. Ọmọ gbọ́nùgbù tí mo rí mo dàsà kẹ́rí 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 kẹ́rí. Àkàlàmàgbò tí mo rí mo dàsà kẹ̀ǹbẹ̀. Lálọ́ mi tí mo rí mo dàsà là ń là dá. Ìyèrú òkín tí mo rí mo dàsà là ń lọ bẹ. Ẹ sì rárá là mí o. Mo ní bẹ́ẹ̀ bá fẹ́ là mí. Ẹ má jábẹ́ ó dìlẹ̀ lára mi. Ìyèrú òkín ọlọ́fà ọmọjọ́ lálọ́ mi ọmọ àbísù jókòó ni.